UMLA barim kamaulai ubah proses kisau kami ulapan pau ke jing sngau kya hadin baloi I Ladon bon ki ba ajing mut la kajong shaka expert committee on reservation policy namar bakala ban wanra pan ban ka jinya pa nya pra ha jala baro akawai abakaran menta kasngi ubah proses ulaong ba jing bah kam ka di ban long tangi ki khasi jandia bat garo bat ka bas ngotiang kalong bakadon ka jinya shrut para traishnong kabala banyalam pan shaka jing bom sngau tanan ubah proses ulaong ba jingja manipur kalami itang nakada bala ai kadan schedule tribe ya kawai kecak benriu ulaong baka sarkar Meghalaya kai ban pikir baha bakan ommi kanu jing sngosi namar baki khasi jantia bat ki garo kidai banya shong ya salang kumbala yo alang ya kejala Meghalaya ulaong baka sarkar kadai ban bishar baha shwa bakan shim mekarai hadin bala yo ya jing ajimut naga expert committee ka ban sa ajingmut ha kanu dur bat usngo baka jing baha thongkam kamdai ban khia shiliang kumbalong baro shikata kisnam hak beri bagani kapsen polisi Jom jalan media hi para kawai. Di boros katu nagalingan juga lam kuaman kini hawa dia beli expert committee. Dari haki di sini, abang lagi kenong haki lat patai kubor lagi di sosial media lagi print lagi mentah ke elektronik media. Ngai baru ahi kelong nagalingan jom. Hadi nagalingan expert committee ke lapan orang. Kelasnya begerai, kawan IT ya, kawan IT stakeholders kalau bah kita jimut harga berdaya dalam takar dengan mereka, kan appointment how to move ahead, harga berdaya bagi kapten polisi. Di kemudian naga yang stakeholders kita lagi jong jimut, NGOs lagi jong, ki Rushiban lagi jong. Youth organisation lagi jong, union lagi jong, lagi jong stakeholders kila ai. Tiga ini mengai nagal jong ha, naga pet kam jingai. I kelong bang, kajing dia jong expert committee. I kemora pengerak penban ni kajing apa ia para hapok jong jelahi para kawai. Hakini kising benda yang sekambar pak HPI kumtu bah hadir menagal stakeholders. Kila ai kajing mut. Kila kumturu kila ai kopi shake press baro hi labong hismuku ang ni menta baro hi dengan yang jumi ya fight dengan dam tang jong ki jebendrio khasi ujan dia buat garus ya fight hi la ka jong ya fight la ka jong jebendrio kiwi ru menta ki basong ki basa ani ko jela me kya jong nakani ang joki usno la bakade hok joki yang bandawan lang nakabentaka ka reservation policy on job hadin bag expert committee kalai kan lan yaki kan long bakin ai jimbut teka ega bandaka kan junga don handi kalong ngapi kalong beri mo concern haga di shan nakalang expert committee kan syai ka job reservation kan kalong tik tanam matang itrai snong, itrai muluk, itrai jaka kemudian apa jong jela Meghalaya. Agak khasi jadi harus. Kata kalau patut lo nam tak tweet type. Lepas kemudian kedua mentah pengacara ka condition. Lagi ke section. Kapan nak jong expert committee ke bu Ahmad jumatai Ahmad jong kiwe. Kadang kiwe kisah bakal ni dengan lar ini nama jong kiwe. Yang memakiru kan dia hok pandawa. Di kebangangat yang hak berdei berkani kencing dawa hapa jauh jelah jauh. Abang itu yang long dan kajing sud peramangi yang paisa krono kabah lindunga on control. But hismutu kumajela Meghalaya kadang jela kabah song sang. Khasi ujan dia harus ide yang mengi di trashno. Ipelong kan state ko makalong mata lang baju ni lati kitre wat ka sarkar dia do kala ay ka jelajungi lembaga ni lati kitre idi manghi ban pek nam ta jingsu jingsan ha jelahi barakoy miso ko men do mata ke bakhat ki ya birinti ambar ba ka sarkar ka simkia ban maintain ya lord ada pat kiwe nakalian jo police department do simkia lang ban ki pai ba do kilong corporation bagi soka bawa kajing san. Dengan hati yang umnu la syah la hisni. Daga jingle expert committee
yo kawan menda kajing pai kajing pra kajing stud par kajing yo kadon kanu go bom sku kajing ja hapo jong jelahi barokawai balik rindu sekata kena gelo hagi husnan dudet kajing ja hapo Manipur Manipur ka ja tang na daw bagadon ka proposal na kanyang sarkar ba IST na kamata giwi trade ko Manipur ngal kumtu harpai ka por mani umusna majing thang gi yeng kisam ye mani ba giwi bi khat kabro du menta majing usna ngdon te nim ko akum to ganja bat shwa bakni ge bar ganja akwa nagaleng jong sarkar apo ka jing pe nagaleng jong chief minister kalau mendagaleng jong ulong alert ulong aware lakum do haka bedi bar kini ke baro ki bado iba yai beteng haka bedi bar kanika kajing demand nam job service policy di kombo kan mentahi kabalong ke kalong ba kala bersusi what happening ke jongi kalong la odon menta kalong ga ke kanika ref kanika kajing perjimot lam da kajing perju da kajing snow Kajisko parami kelas sedang kelas ang jingai ba. Ngi kwa kalong ka jela me kle ka long gowe. Ngi fight na ka ki department juni ki long department juni ki long shwa juni ki leader juni ki fight na ka mata juni pa ngi kwa hi la kumno mata kalong bangi ngi long gowe. Ngi ka jela bre. Ka ba ki long shong snom parat ka la ko saw laktam na ka le joki ki soto agni dewe at ngim kwa hi betang na bata jo kan issue ko long mura ka jina pe jimut de hot ye ga resolution hi ko bagalong mata hi pat ngi scam ko baga sarkar la thong expert committee ne ba ngabu wat ng sarkar bahkan pek binia ha ya kom movement ta na kalen expert committee ko ga bang tieng na kalen jo ma ha expert committee bigi members of expert committee kim dei kim dan weiru menta ukasi ujantia ugar umdan hangi brio joki kitra jila mata kimdan tingna nong benang leng joki ngam leng joki kilokin mustu tan yaka ground reality mustu ha soto ha na de khasi ujantia garos dan preng jongi meno khambon population na preng jongi meno ba kham luna ba kwi ani kichakal pota kina mustu ha atau daw ka banget dia mengakalong yo kumdo matagi mga nagalian ka expert committee ka take decision in its own independent mahalashim ka rai bara musya ka sarkar ne madagal kita ka raju kal da lami ro pasabar ne ka sarkar ka nomor habban pekha namban nomor kanum jakum ta namar ka final decision ni ko ahi ka nomor ka sarkar kan tip namar ka sarkar ka bas experience bar hangni ni sok man himla man dina da fact bar hangni ga lomba ki brio joni ki tip ha ko man sim ke decision de to bi su thu makan bene ha bene bar ka decision hi nakaleng ga jongi o ileng ide ga nakaleng jo khasi jen tiaro apun sim da overall nakaleng joni ka population khambon na bale ko kan na bro kiliang ki khambon dikade makan ka de ta joni hi ka lomba nakaleng joni hap pa so ka kan pe hanur kom kan bakal kumbolong mata kanum khia sigan was kata ma wala khia sigan in kwa hi bukan don jing khia sigan wala thungi expert committee sarkar ti ka dimnong justice menta panai ka wise decision akata ka decision mo sarkar kan sim kalong namar na ka ka jingbit biang jing hi baro bat ko wi bunga kwa boro ka resolution policy ko ka jela jing hi ka de binya te to ki don ngelap ong ki bri ong em matalasan po islam boleh menurunkan resolution policy on job menurunkan hibanian boleh bohong menurunkan manian wat ki setiap ni hap sutu wat ki setiap ki benda ki bala kiu kum gamarashta anda pradesh Tamil Nadu bat ki ka resolution policy on job kadang don dekat no tamu menta ka mekhalia jumi ka baklam no kham sagin na baro ka menurunkan ya kanika kadang kam mata ya kanika kadang kam ya ka resolution det ismu thu hang ni ko molo mata hi hoi ni la kiu nakalian jongi hi ka ong ba ka resolution ka non kam banian kadang kam banian kadang bane kadang ba ki tu ki samla jom
Ibalah menong bersama jengi kiba menong ke capacity. Menong ke capacity ke bah hadu kata mania compete kibi baro. Daga jindan mendaga resolution kelong ka jingrap ke bah kraw. Komen ni ke jong jela jengi ke bah kelong mata ha ka bede benda baro kiyang. Dengan community ha ka bede berkene ke resolution policy. Kumba kelong mata laga jing mujong ahi beleng ora kene ke bang sokhia kum nomik pat berem. Bagi semua tu kerja mikmat kan mon nagaleng jong angin de tangi local representative macam tangi buat beri page nam tak pan tangdang banta jong policy nengi ko angi page overall development jong jela te kamut mila rem ngim dan banta su namar ngi scam mangi gendang ngi scam kan poi ke por bangi nang job yang ngi nai kit yang hi ke jela hi pro koi te mata to mata basa hi ke di banta jong ya kinu issue kinu issue ke bedehi nak mata jong jela banta mata ka je mendelo jong nakaleng jong hi nginumla nakaleng jong hi kelong ba ngin susngap langi ni supej ba hadir malaja la sya nakaleng jong hi padong ba nakaleng jong hi pade dala dia ngin sebab dia te sai sien nakaleng jong aku akalong sarkar kan pej ha ya kam move mata jong ke expert committee kanang nomora penung mata ka ke jinge hadir na buat jong ya ke jela hi pro ini ke benda masa. Nama hukum benda masa ini hakabadi berka percentage. Dabadi berka percentage ini akan disebut mengalap nangkap ni kabi ke benda. Kabi ke benda hangni kalau bah nak lihat ngam kuat belum wei dah pedeng jong itu kiba bagi tu siapa expert committee orang pendawan nak lihat jong dan kam kata percentage. Dengan orang tak ni kabi benda yang scam nak lihat expert committee haji sya nak lihat ngan fi haji sya nak lihat expert committee tadi bagi long beri much expert ko ba keteng jadi expert sebelum much expert ke belum kami mentah haji sya lo ya apa nak lihat joki kan bakin bentu mentah ya kan ka proposal ban I stakeholders dari sim mentah macam dari connect mak di bedon nak jong don kong panu op dah jong haji sya dulu lupa mentah lagi jong mata ki data menurut kom kalau men work out dia ni plan plan A ke long ta plan B ke long ta ma boleh dari sim mendaya dari sim census mata tang na kum sarkar talang ta ayo ta halu kom bagi design dan kada bos penolongnya ban kren ma boleh ngang yang mata bro tu bobli UST mata bobli UST ada war distribution kalau boji ya mata rabu dia tapi nak kali jumlah hingan ong mengini kita kam kata de kumong la penon kam de we kan tien kalau pai kum kalau mata khasi din tiaw la khambon population jing kila khambon dengan skam nak kali kasokari kan bias nang ta kan bias nang ta abla bur population kum nur kom kalau ba kiwe bedula ini khambon ba mangi pada tiba khambon ini ok dia ditai banget ko bu akan hancur